النوع الخامس, пхелагӀа дола дакъа, من 13 نوعا, 13 даькъах, حروف, хьуруфаш да, تنصب الفعل المضارع, мудариӀ фиӀла насб деш. Ераш вай ажмет дийшар дийшанзар. Ну, вай уж мел тӀехьара цу мудариӀ насб деш? 10 тӀехьара вай. نواصب العشرة тӀехьара. Укхо уж да йоах. Диъ да уж йоах. وهي أربعة أحرف, диъ хьарф да уж йоах. Ну, царна юкъера диъ хьадаьккхад цо. Вож хьоахадаьд цо. Царна юкъе ба хӀанз. Фу даьд, сенна къоастадаьд хац сона. ХӀаьта вож чоалхане да кӀезига, чоалхане ма да кӀезига цхьадарий дош. Да, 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 вот, вот, дика лахар аз. Дика йоах. Дика йоах, валлахӀи, дика лахар. Вообще зийна яц. Иштта со аз зӀамига раьза хӀамаш дий. Дийша ва, сатем бац. Дика да, чӀоагӀа. Любой хӀама деша гӀерташ вола саг вий, Даьла воза хьа, оаха деша тхо дӀадолалу. КӀезига со деша Ӏомавенна хай уже. Цхьа текст йоахадац са теший. Цхьа текст, Ӏайийша сатем гӀолла са Ӏацийша, мишта йоах, мишта истол даккхира. ХӀанз уже, хӀанз уже интерес яьннай са. Каждый текст жиш ва интерес яц. Важный хӀамаш ма дийза. Дика да шоана, со оаш именно хӀанз укх муслимо яхача тайпара, хӀара вар иштта деша гӀерташ вале, каждый хӀама Ӏарбий бӀарга йоазув мел йоазув кхеташ вале, иштта студент хьалгу цох шу даллалехь. Дика студент хьалгу, машаллахӀ. وهي أربعة أحرف, диъ хьарф да уж. أن да, ولن да, وكي да, وإذا да йоах цо. مثال أن яхачун мисал. أحب, نحو أحب أن يقوم زيد. أحب يحب яхачох да ер. أكرم يكرم баб да-кх ер, просто мудаӀаф да. أحبب хиннад из. يحبب хул хӀулий мудариӀ. ТӀаккха أحبب хургдий из? Нафс мутакаллим долча. Идам де важиб дий? أحب хьахул тӀаккха. ФиӀл фаӀил хиларий из? أحب сона деза, йоах цо. أن يقوم, أن яхар насибат да. يقوم яхар мудариӀ да, насб даь долаш дий. قام يقوم, صان يصون мо. قال يقول мо да-кх, деций? Аджваф оалар укх тайпара дола фиӀлах. Цун насб дир цо конце, ва, أن яхачо. Сона деза أن يقوم ура хилар, زيد, Зайд. Вай фу аьлар, из أن мудариӀ хьатӀадеча масдар маӀан деза аьлар из. Дош? Масала, وأن تصوموا خير لكم. Вай марха кхабар خير لكم, шоана дика да, аьлар Дала عز وجل. Дош? وأن تنصرك. Масала, وأن, мишта дар вай, например, وأن تنصر خير لك, масала, Ӏа гӀо дар дика да. نصرك маӀан да-кх цун, деций? Из мо укхаза قيام زيد, масала, деза сона йоах. أحب قيام زيد маӀан долаш да. Масдар деза да-кх из. ТӀаккха. Зам белгалъяц. Юц. Зам хьахьокху цо. ТӀаккха. Из жумлат еррига мафӀул да, дий? Да, да. Из أحب фиӀл фаӀил да, أن يقوم زيد яхар. أن يقوم яхар общий мафӀул бихӀи да. Цун أحب яхачун. А يقوم яхар ший фиӀл ма дий, как отдельно ваьхьа ийцача, деций? ТӀаккха цу фиӀла фаӀил везий? Чалс. زيد. ФаӀил ЗахӀир хулар, мудмар хулар, малагӀчара ва? ЗахӀир. Дац дер. Харцала. Иштта цхьа гӀалаташ хул. Цу аз дукха теркаллиц, иштта язъе хӀама дий, дукха теркаллиц. ولن яхар لتأكيد النفي. لن яхар لتأكيد النفي, нафи чӀоагӀдара да. نحو لن يضرب زيد. Зайд цӀаккха тохаргьяц, или вӀалла тохаргьяц, или тоханни тохаргьяц. Таъкид да-кх цо. Цхьаккха дарах тохаргьяц цо, яха маӀан да-кх. لن ينصر яхар санна. Да, да. Иштта цо насб дир денцари. ТӀаккха لن яхар насибат да оал Ӏа, нафият да оал, оалий? А يضرب яхар мансуб да оал, оалий? يضرب фиӀл ма дий, мудариӀ. Мансуб да оал, хӀана даьд цун насб? Ӏамил. Насиб ма йий, لن яхар Ӏамил ма йий, насиб я из, насб деш. А ер мансуб я, шийна кхычо насб даьд, то есть لن насб даьд, укхун иштта. مضارع. Маъмул я из. ХӀана аьлча хьалха ӀайоагӀа Ӏамил хилча, ер маъмул хулий автомат. زيد яха маъмул хӀана я тӀаккха? يضرب яхачун маъмул хӀана я, аьлча фаӀил ва из. Иштта йоах цо. وكقوله تعالى, лакха вола Даьла дешаца: عز وجل: لن أبرح الأرض, укх лаьтта дӀагӀоргвац со, дӀагӀоргвац со, حتى يأذن لي أبي, сона са дас пурам хьадаллалца, аьннад цо. Юсуфа воша хиннав-кх из. Юсуф даьхад, Биньямин дӀавига хиннав, Биньямин укх чу хьаваьнна паччахь ва. Цхьа говзал къоастаяьй цо Юсуфас, ший воша шийга вита хӀама хиннавеций. ТӀаккха оаха ваьваргвац хьона, шоллагӀа вола Биньямин, оаха хьалха ваьвар Юсуф ма витаргвац хьона, оаха цӀаваларгва хьона, чӀоагӀа венна ма хиннай дас. ТӀаккха из дӀаваьккхача Юсуф вер. Со юхьмараш яц, аьнна, даьна духьал, укх метте со дӀагӀоргвац, аьнна. حتى يأذن لي أبي, حتى фу маӀан да ер? ГӀаят маӀан да, дош? До тех пор, حتى يأذن, сона пурам хьадаллалца, пока мне не даст разрешение, не позволит, масала, لي, мне. Дош, أذن яхар мутаӀадди ламаца хул аьлар вай. أذن زيد لعمرو. Ва لي хьадийха. يأذن яхача йолаш йола, يأذن яхачун фаӀил أبي да. Са да яхар. أكلت السمكة حتى رأسها. Сигаца حتى да ер. Ер исмашта хьатӀадоагӀаш ма дарий из. Ер фиӀл мудариӀ хьатӀадоагӀаш дар-кх, иштта حتى тӀадоагӀаш. Навасиб мудариӀ иштта. Иштта дар из. Примераш мишта йоаллар вай, дӀаязъе йиш я примераш. Хьажал. غاية дар, хӀа, дика йоах. غاية حتى оалар вай цох. Примераш. لا أخرج حتى أكمل العمل. Пока не завершу работу. Болх чакхбаьккха валлалца ара дӀагӀоргвац, араваргвац. لا تدخل الصف الثالث حتى تمتحن. КхоалагӀа курсе хьалчувоаргвац хьо, حتى تمتحن, экзамен дӀаяллалца. Пока не сдашь экзамен. امتحان, экзамен. ТӀаккха из мо да-кх ер, хьа لن, яӀни нафи деш ма дий ер. لن أبرح, برح يبرح да ер. برح يبرح. علم, علم يعلم. أبرح хила ма дезар из. لن хьа насб деш дола да, нафс мутакаллим. لن أبرح الأرض хьахилар. ФиӀли фаӀил я أبرح яхар. أرض яхар мафӀул бихӀи да. Укх лаьттах дӀакъоастаргвац, укх метте дӀагӀоргвац со, фу хилалца. حتى يأذن لي, сона пурам хьадаллалца, أبي, са дас. أبي яхар мудаф, мудаф илайхӀи. أب да ма варий, أبي аьлча са да аьнна маӀан да. Из أب яха дош ягдаьллад, мудаф, мудаф. ФаӀил أبي ва? أبي фаӀил ва. Такъдирехьа дамматаца рафӀ даьд. لي яхар мафӀул бихӀи гӀайру сарихь. ХӀана аьлча жар деш дола хьарфаца мутаӀадди малхуш дола глагол, из мафӀул бихӀи мишта оалар вай цох? غير صريح, косвенный йола дополнени я из. حتى حرف جر. حرف جر ма дий из. Ну, أن ظرف вайцун тӀехьа дагадоагӀаш. حتى أن يأذن لي. إلى яхаш дола маӀан ма дий цун, حتى яхаш. إلى дарий вай غاية лелаш, لانتهاء الغاية дарий إلى. Из мо, إلى маӀан мо долаш ма дий, حتى. ТӀаккха исма ма حتى да йиш ярий из. ТӀаккха حتى да йиш я исма ма حتى. Ну, укхаза мудариӀ ма дий. ТӀаккха мудариӀ да йиш мичар из حتى. حرف جر мудариӀ хӀаьта доагӀар. Исми хавасех, исми особенностей я цар жар деш дола хьарф. ويعرف الاسم بالخفض وبحروف الخفض. حروف الخفض حتى да. ТӀаккха мудариӀ мишта хӀаьта доагӀа из, фиӀл ма дий из. ДагӀац, мудариӀ хӀаьта оал. Цун тӀехьа, цун хьалхашка, цу حتى яхачун тӀехьашка أن яхаш дола насибат дола хьарф латт. Цо из еррига يأذن яхар масдар герза, то есть исм хьаю цо цох. ТӀаккха маӀан фу хул? حتى إذن أبي, или حتى يكون إذن أبي. Дас сона пурам хьадалар хилалца маӀан дола. Дий? Да, я. إلى إذن أبي. МаӀан да цун. إلى масдар маӀан да. إذن, цун маӀан, إذن яхар масдар ма дарий. أذن يأذن яхаш масдар إذن дарий. ТӀаккха маӀан мишта хул? حتى إذن أبي. إذن яхар أبي-га дӀадилла. Дас пурам далар хилалца. Дешдий? Дас пурам даллалца. Дас пурам далар хилалца маӀан да. Пурам далар хилалца. Ну. Масдар деза да аьлар вай, ан хьатӀадена дале. Е ан лоархӀаш хилча укхаза, حتى إذني, укхаза джар ма дойц? Ан насибат ан дир тхо из. إذن أبي. Е إذني а мудаф да хьажал. Мудаф, мудаф илайхи. Ер ум дӀадуй. Хьанна пурам, даь пурам хилац, хьанна? لي, сона. Смысл из. حتى يأذن. حتى яхачун лаьрхӀа дийца ан яхар. Да, حتى яхачун тӀехьа лоархӀаш да из. إذن яхар. Е ан лаьрхӀа доал حتى тӀехьа. يأذن яхар мудариӀ да. أذن يأذن хиннад из. غير سالم. غير صحيح، صريح яхар. حتى إذن أبي لي яхар, لي яхар ховш. Из хӀукм мафӀул бихӀ. غير صريح. Цу إذن أبي яхачун масдар ма дий из. Масдаро ший фиӀл санна Ӏамал ю ма яхарий, дагадоагӀий? Мишта ваьлар вай, пример, масдаро Ӏамал еш? ضرب زيد عمرا. إكرام زيد إياي яхар, да, мунфасил дамир ю шоана. إكرام زيد, Зайда лерхӀам бар, إياي, са яхар. Масдаро ший фиӀл мо Ӏамал ю аьлар вай. Просто цо время показывать ду цо масдарца. Конкретно время. أبي яхар фаӀил ва из? Ва, мудаф илайхӀи да из. Мудаф илайхӀи да из, لي яхар мафӀул да. Да. Кхетадий? ولنا, вайга, йоах цо, حرفان, ши хьарф да. Вай яхачо лоалахой Ӏарбий ба-кх цо, лакхе معشر العرب язъяьр. Ӏарбашта ши хьарф да-кх للنفي, нафи да леладеш. نحو لا ولن яха ши хьарф. Шаккхе нафи деш дар-кх из. ولكن, бакъда, لن яха дош أبلغ, тӀех чӀоагӀа да, لتأكيد النفي, нафи чӀоагӀдара, في المستقبل, тӀайоагӀача замангахь. То есть тӀайоагӀача заман нафи чӀоагӀдеш дар, чӀоагӀа дар малагӀа да царех? لن да. لا ма дарий, لنفي الاستقبال децарий? Дош, لا ينصر, لنفي الاستقبال дар. А вот لن ينصر яхар لتأكيد النفي استقبال дар, дарий? Цудухьа ер لن яхар чӀоагӀа да йоах. Да, да. Да, да, да. Просто тонкость юс оалар цу юкъе, по разнице. ХӀанз цо мишта аьннад цо вошас, Юсуфа вошас? لن أبرح الأرض аьннад цо. То есть чӀоагӀдеш, цхьаккха дар хьалгӀоргвац со укх лаьттара аьннад цо. Иштта чӀоагӀдеш. Фуннагӏа ма сира со укхаза хьалгӀоргвац аьннад. А цо иштта аьннадалар, со дӀагӀоргвац укх лаьттара. Иштта чӀоагӀа хилацар из хулий? Цо мишта аьннад? Фуннагӏа ма сира со укхаза дӀагӀоргвац аьннад. لا аьнна чӀоагӀа да. لا аьнна дош чӀоагӀа хургдацар. لن чӀоагӀа. Тири? Мисри ва Суамиси. Тири? وقال بعضهم, царех цхьачар аьннад, то есть нухьаташ бий Ӏарбех. Нухьаташ бий, лингвисташ. ХӀанз къал яздаьд كالزمخشري мо. Замахшари муӀтазили мазхӀаб долаш хиннав, муӀтазилиташ хилар бий уж. Уж цар мазхӀаб долаш хиннав, цхьайола наклонени иштта йолаш хиннав. Цу царех цаӀ из ва из аьнначарех. وقال بعضهم, царех болчар аьннад, لن яхаш дола дош نفيا أبديا. نفيا أبديا. Из деш да. Массахана, постоянный долаш хургдола нафи маӀан долаш да из аьннад цо. Массахана латташ долаш дола нафи маӀан долаш да из لن аьннад цо. ومنهم, из аьнначарех ба المعتزلة, муӀтазилаташ ба йоах. ТӀаккха маӀан мишта хул? لن أبرح الأرض цо аьлча, цар яхача тайпара вай маӀан доаккхий? В жизни укх лаьттара дӀагӀоргвац со яха маӀан доал цун аьннад цо. Иштта маӀан хул цун тӀаккха. Тири? Жизни укх лаьттара дӀагӀоргвац со, дас сона пурам хьадаллалца. Иштта маӀан доал цун. То есть я никогда не покину это место маӀан доал цун. Иштта. А тхьовра вай яхача тайпара даьккхача? Ни в коем случае. Как бы то ни было. До тех пор, пока мне... ХӀа, иштта маӀан доал цун, тхьовра яхача тайпара маӀан доаккхий. А хӀанз эрсаша бий современный, цар переводаш, لن переводаш, никогда маӀан доал цар. Ну, шоай Ӏаьдала прямой перевод яц, прямой смысл йолаш яц, то есть усиливать деш лоархӀ цар хасхаш. ХӀанз современный эрсий бий, Цхьа усилить деш оал дохки, таъкид нафи истикъбал я, усилить деш. Цар никогда леладу. Хотя смысл прямой йолаш яц цун. Он никогда тебе не скажет, оал масала. То есть цхьаккха дар а дац хьога цо яха маӀан дац, усиливать деш. Из нафьян абадиян мишта яхар, цу шин деша маӀан? Лан яха дош нафьян абадиян. Массахана латтаргдолаш дола нафи маӀан долаш да из аьнна. Цхьаболчар йоах. Лан латт, ва? Танфиян оттадаьд. Из дика хургдац, танфи яха дош, хӀана аьлча из нафьян просто так доал дийш яц цига. Танфи хила деза из, дика да. МагӀарча тӀара Ӏатф деш лархӀа йиш я из. Ховс? Лакхахьча тӀара Ӏатф деш хила йиш я из. Яхар дий? Танфи нафьян абадиян. Массахана латтаргдолаш дола нафи дий, из да из йоах цар. Из маӀан долаш да йоах цхьаболчар. ومنهم المعتزلة. Уж яхачарех муӀтазилат секта. ومنهم المعتزلة да из дий? Да. الواو اعتراضية. Иътираз жумла тери? Е. Вот жумла тери. Мишта йоах, цу ший тайпа маӀан доаллац, вот, доаллац. Царех муӀтазилаташ бар, оалий? Царех муӀтазилаташ бар. Царех муӀтазилаташ ба ала безам, бар ала безам. Бидац. ТӀаккха мишта хул маӀан да Къуръан чу доагӀа аят. Муса пайхамара аьлар, Ӏалайхи ссалам: وكيد للتعليل, таӀлил маӀан долаш. ТаӀлил фу маӀан да? ХӀа? Причинаш дигар, ваш? Лам дар-кх таӀлил леладеш. ضربت زيدا. ضربت زيدا للتأديب оалар вай. Из мо маӀан долаш да кай. نحو جئتك, хьо волча венавар со, كي تقوم, хьо хьагӀоттаргволаш. Я пришёл к тебе, чтоб ты встал, йоах цо. ТӀаккха укхунна дӀа вай дувцаш дола таӀлил лам дар, للتأديب яхаш дар. Цу шинна юкъе фу разница я тӀаккха? Во-первых, тхьовра вай дийца дола таӀлил долаш дола лам исма мара хьатӀадоагӀац, догӀий? А ер фиӀл мудариӀ хьатӀадоагӀа, догӀий? ТӀаккха кхы а фуд, укхо будущее время хьахьокх. Цкъа цхьа действие хинна яьнначул тӀехьа мара хьахургйоацаш йола действие хьахьокх. Ер хьавенав, хьавар бахьан долаш, вож хьагӀатта везаш хиннав, да? Иштта из бахьан долаш венав из хьавоагӀача. جئتك كي تقوم. معناه, цун маӀан фуд хьона, цу таӀлил яхачун маӀан. ما كان ما قبله, цу кайя хьалха лаьттар дий, кайя дош дий, цун хьалха лаьттар дий, йоах цо. سببا, бахьан хиннар да-кх из, لما بعده, цу кайя тӀехьа доагӀачун бахьан хиннар да из, йоах. Кайя тӀехьа доагӀа تقوم дий? То есть из تقوم хургдолаш хиннад, мажиъ яхар хиннадий? Мажиъ сенна хиннад? Къиям яха хӀама хургдолаш хиннад из. Дий? نحو. Из мажиъ да сабаб дий? Да, да. ТӀаккха, نحو أسلمت, со бусалба хилар, аз бусалба дин хьаийцад, бусалба хиннав со, Далла мутӀахьа ва. كي أدخل الجنة, ялсмале вахар хиннай. А? Ялсмале вахар хиннай. ТӀаккха сенна хиннав бусалба, причина фуй? كي أدخل الجنة. دخول الجنة, ялсмале вахар бахьан. Иман дилар ма дий бусалба хилар саг. Цудухьа из бахьан хиннад хьа ялсмале вахар, а бахьан иман дилар хиннад, бусалба дин хьаийцар. Бусалба хилар. Цудухьа йоах цо: فيكون الإسلام, тӀаккха бусалба хилар хул, سببا, бахьан, لدخول الجنة, ялсмале вахара бахьан хул из, бусалба хилар. أسلم яхачун масдар ма дий, ислам дий? Да, да. ТӀаккха дӀахо. وإذا яхар да иштта насб деш мудариӀа, للجواب والجزاء. Жаваба, жазаа леладеш. Жаваба жоп далара, والجزاء бекхама леладеш. Последствие или следствие ювцаш, масала, лелалу-кх. كقولك, хьа дешах тара, لمن قال, аьнначунга, أنا آتيك, со хьо волча воагӀаргва аьнна вола саг вий, цунга Ӏа аьнна долча хьа дешах тара. Фу аьннад Ӏа цунга, цо чу аьлча? إذا أكرمك, хьо воагӀе хӀаьта аз лерхӀаргва хьо, аьннад Ӏа цунга. إذا в таком случае, أكرمك, аз лерхӀаргва хьо. Вай? Насб даьд, насб даьд. أنا آتيك аьлча, хьо чувоагӀаргва со яхар дий? أتى يأتي яхачох да из. يأتي яхар يرمي мо да. يرمي спряжение чу хана Ӏаткхоачар вай. أرمي، نرمي. Из мо أأتي، نأتي хила ма дезар из. Ши хӀамзат вӀашагӀкхийттар أأتي яхачо. آتي хьадар тӀаккха. آتي яхар фиӀла фаӀил дий хьа? Каф мафӀул бихӀи да. МафӀул бихӀи шин даькъе декъалур. ЗахӀир, мудмар. МалагӀа да? Мудмар. Мудмар шин даькъе декъалур. Муттасил, мунфасил. МалагӀа да? Муттасил. Иштта йоах. إذن яхар حرف للجواب والجزاء оал. وناصب оал. أكرمك яхар منصوب да. فعل وفاعل ومفعول به да хьа из.